Okay, next is the second row elements. So second row elements can have no more than 8 electrons around them. So for neutral molecules, this has two consequences. The first one, atom with 1, 2 or 3 valence electron form 1, 2 or 3 bonds. Maksudnya bila elektron atom tu ada 1, 2 dan 3, dia akan mempunyai 1 dan 2 dan 3 bond. Okay, 1 untuk 1, 2 untuk 2, 3 untuk 3 bond. So dia akan jadi neutral molecules. And then the other one is the atom with 4 or more valence electron, 4 dan ke atas valence electron. So it will enough to give an octet for the second row elements. Okay, dan this result macam mana kita nak bagi dia dalam bentuk octet. Untuk cukupkan bond tu, ada kaedah untuk kira berapa banyak bond tu. Macam tadi CH4 kan, C dia ada 4 bond, betul. Bila dia ada 4 bond, so kat sini ada 1 elektron, 2, 3, 4. So yang dia share ni ada 1, 2, 3, 4. So total adalah 8 elektron. Okay, so bila dia cukup 8 elektron, dia complete octet rule. Okay, so macam mana kaedah untuk kita predict the bond for the element? So caranya adalah 8 tolak dengan number of valence electron. So contoh untuk C tadi, dia punya bond dia 8 tolak dengan 4. Sebab dia ada C, kita tahu dia ada 4 valence electron. Jadi 8 tolak 4 adalah sama dengan 4. So betul, kita ada 4 elektron. And then it complete the octet rule, which is 8 elektron. So some element dia akan mungkin untuk complete the octet rule, dia akan ada lone pair. For example, kita ada nitrogen lah, yang paling senang kan, nitrogen. So nitrogen kita tahu dia ada 5 valence electron untuk nitrogen. Jadi untuk kita tahu dia punya bond, kita akan kira 8 tolak dengan 5 sama dengan 3. So nitrogen ni akan ada 3 bond. Tapi to complete the octet rule, dia mesti ada 8, betul? So kalau kita lukis dia, nitrogen, dia akan ada 3 bond, betul? Tapi kat sini hanya ada 6 sahaja. Jadi dia ada 2 tu, dia akan jadi bentuk lone pair. Okay, so itu adalah kaedah macam mana kita nak tahu berapa banyak bond dan juga lone pair. Okay, so kalau awak lagi satu kat sini, kalau tengok logiknya juga, nitrogen dia mesti ada 5 elektron. So kat sini ada 1 elektron, 2 elektron, 3 elektron, betul? So 2 lagi adalah kat mana? 2 itulah yang akan jadi lone pair. So that's why untuk nitrogen dia akan ada 3 bond dan juga 1 lone pair untuk cukupkan 5 valence elektron. Okay. Okay, next is the formal charge. So for formal charge is the charge assigned to individual atoms in the Lewis structure. Macam contoh yang kita buat tadi. So by calculate the formal charge, we determine how the number of electron around a particular atom compared to its valence electron. Okay, so number of valence electron tolak dengan number of own electron. Okay, so what is own electron ni? So own electron ni dia adalah elektron yang dimiliki oleh atom itu sendiri. Dia punya elektron sahaja, sama ada dalam bentuk lone pair ataupun bond pair. Yang dia share tak dikira sebagai own. Okay, for example, contoh C kan, dia ada share dengan H. Contoh So yang own adalah yang dia punya ni saja.
kat sini saja, yang dia punya saja. Sebab bila dia share, dia akan dapat 8 kan, C ni. Tapi own elektron bermaksud untuk dia saja. Yang share dengan hidrogen ni tak dikira. Okay, so ni untuk C, bila dia 4H ni macam ni, maksudnya C ni dia ada 4 own elektron. So kalau valence elektron tolak dengan 4 own elektron is equal to 0. So that's why kalau CH4 dia tak ada charge. Macam case tadi dia ada charge. Sebab apa? Sebab awak tengok tadi kan, C dia ada 3H saja. Betul? H. So sedangkan sini, so dia jadi negatif kat sini kan. So kenapa dia jadi negatif? Maksudnya dia lebih 1 elektron. So kita tahu C hanya ada 4 elektron, 1, 2, 3, 4 sepatutnya. Tapi disebabkan dia negatif kat sini, untuk stabilkan dia, jadi dia perlu ada lagi 1 elektron kat sini. Maksudnya dia ada 5 elektron. So 5 ni adalah dia punya own. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ni owns. So 4 tolak dengan 5, so dapat negatif 1. Okay. Okay, so this is the example to identify the own electron for the carbon untuk different atom lah, susunan atom ni. So for example, this one yang tadi kita dah bincang, so dia ada 4 owns elektron. So untuk yang ni, case ni pun sama, dia ada 4, 1, 2, 3, 4 owns elektron, dia ada 4. Ini pun sama, dia ada 4. So for this one dia ada 5. So ini contoh sama macam tadi lah, saya dah explain. Okay, so dia ada 5 elektron own dia. Okay, this is the formal charge for the common bonding pattern for C and O. So ni yang common lah, yang kebiasaannya. So kita tahu C, valence elektron dia adalah 4. So kalau dia bentuk begini kan, maksudnya dia adalah valence elektron tolak dengan owns elektron. So dia ada 1, 2, 3 owns elektron. Betul? Sorry 3 owns elektron. So dia dapat positif 1. So that's why ada positif kat sini. So for this one dia cukup 4. Dia ada owns, dia ada 4 elektron. So 4 tolak 4 is equal to 0. And this one dia ada 5. So bila dia ada 5, 4 tolak 5 dapat negatif 1. So that's why here is the negative 1 charge. Untuk nitrogen, so nitrogen kita tahu valence elektron ada 5. So kalau bentuk dia begini, dia ada 4 owns elektron. Jadi 5 tolak 4 is equal to positive 1. That's why this one is positive. So kalau dia ada 5 own elektron, jadi 5 tolak 5 is equal to 0. So basically this is the stable lah, yang paling stable this one. Bila dia 0 charge, so dia yang paling stable. So ni dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi 5 tolak 6 sama dengan negatif 1. So that's why dia adalah negatif. Sama juga untuk oksigen. Okay. Okay, so next is this is the example on how we want to draw the Lewis structure for the ion. For example, we have CH3O minus. So kat sini kita tahu C dia akan ada 4 bond, 4 elektron, and then H dia ada 1 elektron, O dia ada 6 elektron. Okay, so kita lukis dia C H dia ada 3 dan dia ada O kan. So H dia 3 cukup, C cukup. So O kat sini dia ada negatif. So bila dia ada negatif, apa yang berlaku? So sepatutnya O dia akan ada, kena ada apa nama, dua bond pair dan 2 lone pair. Tapi disebabkan
dia ada negative charge, that means dia akan ada lebih elektron, this O. So dia ada lebih berapa elektron? So kita tahu dia ada 6 elektron. Jadi dia kat sini negatif 1, betul? Jadi dia akan ada 7 ons elektron. Sebab 6 tolak 7 dapat negatif 1. Valence elektron tolak ons elektron dapat sini charge, discharge. Okay, jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So this O have a 7 ons electron. Okay, this O. So kita tahu this negative charge dia adalah valence electron tolak dengan ons electron. So valence electron dia adalah 6 tolak dengan 7, so dia dapat negatif 1. So jadi betul lah, inilah dia punya Lewis structure. Saya lukis cantik sikit lah. So kita ada C, H, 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 O dia akan ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Then dia akan ada minus. So kalau awak lukis ni 7 tak letak minus, dia salah. Okay, kena ada minus. Okay, next one is the contoh. Kita ada C, H, C2 minus. Contoh. So kat sini kita akan ada 2 C, 2 C, and then hanya ada 1 H sahaja, 1 H. Jadi bond yang lain bagaimana? Sedangkan C dia mesti ada 4 elektron, betul? C kena ada 4 elektron. Sekarang dia hanya ada 1 minus saja. Kat sini ada 2. Jadi dekat sini akan membentuk triple bond. So kat sini ada 1, 2, 3, 4. So ada 4 elektron cukup. So kat sini sebab tengok dia ada minus. Jadi dia akan, this C akan mempunyai lebih elektron. Jadi dia akan ada 1 lone pair. So kalau kita kira kat sini ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 ons elektron untuk C. 5 ons elektron di C, betul? Jadi kat sini akan dapat negatif sebab kita tahu C ada 4 valence elektron, tolak dengan 5 akan dapat negatif 1. So that's why kat sini akan ada negatif 1. Jadi gambar dia akan jadi macam ni lah. So saya lukis cantik sikit. C 1, 2, 3 C, 1, 2 minus, dan juga H. Okay, sebab C kat sini dia complete sebab hanya ada satu saja negatif. So hanya satu C kat sini akan complete lah. So that's why yang sini tak complete. Maksudnya terlebih elektron, dia tak zero charge. So kat sini dia zero charge. So kat sini dia adalah negatif 1 charge. Okay,